Catullus per gentes et multa per aequora vectus. Advenias miseras, frater, ad inferias. Ut te postremo donarem lunere mortis. Et mutam nequiqualocurer cinerem. Quando quidem fortuna mihi tetabstulit ipsum. Hu miser indigne frater ademte mihi. Nunc tamen intereaic prisco quae more parentum. Tradita sunt tristi munerad inferias. Accipe fraterno multum manantia fleti. Aquam perpetuum frater, avatque valet.